Ministru Interiór simu ona lista membru polísia 100 resin tama lista reforma. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, nia parte simu ona lista husi Komandu Jerál PNTL kona-ba membru polísia hamutuk 100 resin ne'ebé naran tama lista reforma iha tinan oin. Membru polísia sira ne'ebé naran tama lista reforma balun idade ona, no balun kondisaun moras permanente, nune'e labele halo ona servisu. To'o 60 anos, obrigatóriu ba. Ida ofisiál superiór 62. Ne'ebé to'o ona tinan, prontu. Tama reforma. Prepara sira ba reforma. Mas agora daudaun ne'e, ita tinan oin ne'e, ita sei ba uluk lai sira ne'ebé maka labele liu ona halo servisu. Ne'e mak ita haruka sira ba reforma lai. Ita kria kondisoens ba sira. Agora sira seluk, ita tau hela sira seluk ba para masa hein took. Hein took, se bele ou labele, ita diskute, ita haree lai mekanizmu sira-ne'e. Para depois mak lori sira ba reforma. Iha dadus ona. Ema 100 resin ha'u halo tiha númeru ezatu. Tinan oin. Sira ba reforma, ba simu ona osan ida reforma iha INSS ne'e. Depois iha tan buat balu, komandu sei haree hela. Depois maka ita haree took, ita muda sira, ita atu ajuda sira oinsá. Daudaun ne'e membru polísia sira ne'ebé ho kondisaun moras permanente la tama ona servisu hamutuk 100 resin. Ekipa kobertura, GMN.